Prezidente Konsellu Diretivu Autoridade Nasionál Minerais, IP, rekoñese iha tinan 2024, institutu públiku ne'e kolekta reseitas menus liu kompara ho setór petróleu, tanba reseitas ne'ebé daudaun ne'e sira hetan mai husi fatuk ho rai-henek de'it. Durante ne'e, husi setór minerais, ita koleta reseitas ba Estadu ne'e, ita koleta. Hanesan señór ministru dehan, maski mínimu tebetebes, atu kompara ho setór petróleu. Maibé, keta haluha katak durante ne'e, kolesaun reseitas ne'e mai de'it husi fatuk ho rai-henek. Agora, tinan ida-ne'e, ita-boot sira akompaña, ita fó lisensa lubuk ida ona ba empreza sira, para atu halo atividade prospesaun no peskiza ba minerál seluk. Osan-mean, manganés, kobre, buat sira-ne'e. Ne'ebé, ami esperansa katak setór mineiru ne'e, iha tinan tolu, tinan haat mai tan ne'e, sei sai setór ida ke importante tebetebes ba dezenvolvimentu ita-nia rai nian. Reseitas tinan kotuk ita hetan ladún boot, ita hetan 1,5 milhões de'it, ladún boot, kompara ho tinan antes ne'e. Ida-ne'e tanba, hanesan ha'u dehan ne'e, reseitas kona boot ne'e, dala barak mai husi atividade mineirus ne'ebé la'o. Komu agora, ita-nia dezenvolvimentu tinan kotuk ne'e la'o hela, maibé utilizasaun materiais konstrusaun ladún barak maka'as, tanba ne'e maka ita koleta reseitas mós ladún boot. Mas kuandu iha projetu barak, iha investimentu boot ne'ebé ke la'o ita-nia rai, entaun ema sei utiliza fatuk ho rai-henek maka'as. Entaun iha ne'ebá númeru reseitas ne'e sei sa'e tan. Autoridade Nasionál Minerais hanesan instituisaun ne'ebé responsavel ba regulasaun, fiskalizasaun no promosaun ba esplorasaun rekursu minerais sira iha Timor-Leste, nune'e funsaun prinsipál sira mak fó lisensa ba esplorasaun minerál, monitoriza ambiente no asegura katak operasaun hotu tuir duni nesesidade nasaun ne'e nian. Ekipa kobertura, GMN.